所以待会儿你现在看，左两边在那看，就是两间房。当然绕过去，你可以从那个门口那里可以看。两间房。 From ancient time, we usually would like to put up the rock wreaths in our garden as a decoration. So if you go to Imperial Garden, you can find it. Yeah. One day he went to Bangshan District to find the big rocks like that, and then he loved it at first sight. He want to put all his money inside the repair the gate. And then the emperor gave it a new name, Qing Zhi Xiu. Qing means green, green color. So Qing Zhi Xiu is a very beautiful name for it. But many people still don't like to take photo. Sab kawg nkaus li lawm, yuav tig rov qab los mus. Dab tsi? Tus xob as? Dab tsi? Phoenix ces yog no nraj mos. Muab hais tias xob, peb Hmoob ces xob los mas. Tus xob zoo li no yog. Peb saib uas Summer Palace los xaus li no xwb. Txuas ntxiv tom ntej no peb ho yuav mus saib lawv lub tsev teev ntuj uas lawv hu tias Temple of Heaven. Lub ntawm no yog ib lub tsev tseem ceeb nyob rau huab tais Suav yam thaum xeeb thaum ub. Carried by people from here to here, and also engraved some designs on side. Yeah. You know, the Temple Heaven in Seoul City, in Beijing, and also in the actually east south, in the central axis, not the directly south, east south, because east is also place for yang. East belongs to yang, west belongs to yin. So we just choose the east south direction of Beijing to build Temple Heaven. So that means the emperor just value ceremony to worship the heavenly king, and he just believe the heavenly king really exists. And each year he come to the Temple Heaven to worship the heavenly king one time, and pray for the good harvest, pray for the good rain more than two times. So I can give you example. The emperor Qianlong, he built the Summer Palace, and also this hall is the highlight. This hall is pray for good harvest. It's useful for the emperor to pray for the good rain or good harvest. You know, in spring he come here pray for the good harvest. In summer pray for the good rain. And also this hall is the column. Lub tsev ntawm no yog lub tsev lawv hu tias Temple of Heaven. Lub tsev teev ntuj no lawv ua puag thaum 1420 ntawd los lawm. Nws twb ua tau thaj tsam li 600 tawm xyoo no lawm. Lub tsev no ua puag thaum Ming Dynasty, lawv ua los mus teev hawm qaum ntuj. Lawv xav hais tias thaum ub cov huab tais lawv xav tias cov tib neeg ntiaj teb no yog qaum ntuj cov me nyuam xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li tau ua lub no los mus teev hawm. Thiab tsis tas li ntawd, lawv ib xyoos no lawv kuj tau mus txi lub tsev no txi qaum ntuj kom sawv daws tsuas tau txais kev noj qab nyob zoo, ua qoob loo kom vam meej, ua kom tau raws li lub no yog lub tsev teev ntuj huab tais lub siab xav, lub siab tau. Yog li ntawd lawv thiaj tau ua lub tsev no los teev hawm huab tais Suav thiab niag huab tais Suav lawv tau ua tseg cia teev ntuj. Lub tsev no muab txhais los ces yog tias lub tsev qaum ntuj. Lawv ua lub tsev no rau qhov chaw siab tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Beijing no. Ib thaj tsam ntawm no koj ncig txog ntawm lub tsev saum no koj ntsia pom puag tom tej thoob plaws. Lub Temple of Heaven no lawv ua The ones inside, is it still alive? Yeah, dead. There? Yeah, otherwise they will make hole come out, will be useless. Now here we can see we have two kind, big one, small one. First we can see the small one. Small one, only one worm inside. So we can find the enough, find the silk stuff, and then use this one to make some fabric, clothes, tie, scarf, and so on. But the big one is two worms inside, and also inside is a couple, one male and one female. And because this is a couple inside, so the thread, they tangle together, so we cannot find the end. We cannot find the silk thread. So we use this one to make a quilt, blanket, and a different thing, and a different making. Here we have machine, and the worker will tell us how to find the silk thread. Okay, now. Ob tug kab ces mam li los li no, muaj li no, no, los muaj nplooj, muaj nplooj tas mam loj tas mam loj. No yog lawv tab tom ua xov. So here we can see one cocoon is one thread, and the one cocoon can run as long as 1,600 meters. Therefore, the small one, and this way is the big one. First, we also must boil them for half an hour, make it soft, and then we put it into the common cold water, open it. Ntawm no lawv coj peb los mus saib lawv ua xov, lawv ua ntaub, lawv cov ntaub silk, cov ntaub mos mos no yog thaum ub Suav yog tus xub xub paub nrhiav tau cov no. Lawv siv ib co me ib co kab qe, lawv muab cov uas kab ntawd cov plhaub coj los rub ces tau ib co xov me me ces lawv muab cov xov no coj los mus sib ntos ces lawv mam li coj los mus ua li lawv ua ntawm no na. Ces thaum lawv ua tau li no ib pliag xwb ces lawv coj mus ua tau ntaub thiab tau pam vov tau ris tsho zoo zoo heev kawg nkaus li lawm. Lawv cov ntaub no nws zoo heev thiab nws nplua nplua thiab nws zoo kawg nkaus li na. Cov no yog Suav cov tseem ceeb uas Suav teej Suav tug uas Suav paub txawj ua los mus ntev lawm. No yog ib qho zoo rau Suav lub teb chaws txoj kev vam meej. Try for people. How many people? Slowly. Oh. Those two gentlemen can get job. Those two gentlemen. Because big one. Nothing here, yeah. So you two get job. Okay, just kidding. can see here, no matter how we search it, this will come together. And even one pieces, we can search it 10 meters. No problem. And then layer by layer after finish, we'll use a kind of a cotton cover to wrap up, see? To wrap the silk inside. That's okay. It's a cotton. Okay, now, this way we got the finished one. This is the finished quilt. This way. Qhov tiav tag lawm. Cas peb vov nrad los mas. Quilt on that quilt. Stitch it. Otherwise, it will bunch up. But this one never. And also this one no need to wash it. So take out errors. That's okay. Yeah, but we use the cover to protect it. A cover here. And this one also made from silk, small ones for single. So you can fit it. This one from small ones for the single. Yeah, small one. See? How much they sell for? Well, we got a different size and a different price. How about this size? This size double cost 1,600. You see, every cover we got back zipper. 1,000? 1,680. 80 yuan. Yeah. See, we got the back zipper. You can open it and put your quilt. So this is the double one. Yeah, double. Yeah, double is covered. And if like the quilt, we got a different size and different weight. This one also 2 kilo double size. But this one costs 600 yuan. Here we got the different size and different weight. This way, that's others. We now take a look. That's the package. See, now here we can see, every quilt, we can wrap into a bag like this one. And then we can use machine to compress. Just make smaller. If you hurry. Ua ntos ua ntos na has, tshuab qaiv. Qhov chaw ntawm no yog nyob rau Beijing. Peb tab tom los mus, peb tseem los mus caij luv nqaj nyob rau tom chaw luv nqaj los mus rau tom Xiam Haij. Yog li ntawd tib pliag no peb yuav mus txog lawm. Nyob rau ntawm no lus fais coob kawg nkaus, tej tsheb kauj vab los muaj, tej tsheb pas taus los muaj, cov tsheb loj tsheb me los kuj muaj tag nrho nyob teb chaws Suav no. Lus fais coob kawg nkaus li na, tej tsheb coob tas tas li. Qhov nej pom tom no yog lub train station lossis lub tshav lub chaw luv nqaj. Ib pliag no peb yuav mus caij luv nqaj hauv los mus rau Xiam Haij. Qhov no yog peb los nkag rau hauv uas lub train station los yog lub luv nqaj, qhov chaw uas lawv cov neeg los mus tos, mus caij luv nqaj txawv mus rau lwm lub nroog lwm lub lav na. Coob li coob xwb, qhov no mas coob tiag tiag li. Los sab no sab laug xwb, tseem tshuav sab xis tod, rau no tod tseem mus muaj neeg coob li coob nyob tom no tos rau sab tom no thiab na. Coob heev. Ob peb ce tsheb nqaj nyob rau hauv Beijing, peb rau Shanghai, tam sim no peb nyob hauv lub nqaj na. Kuv thaij me ntsis no kom nej pom tias cov Hmoob pw zoo li cas thiab. Yog cov Hmoob peb pw ib no txaus li ib lub txaj no ces ib tug neeg pw no. Yog saum no, saum no yog txiv. Twb nyob hauv tsheb tseem nrhiav neeg yuav ib ce thiab no cov qhov nrhiav tau. Ces txiv vam pw saum no, pw saum tim no, saum no. Ces hauv no ces nyab pw no. No peb nyob hauv tsheb nqaj lub train. Tag kis no peb sawv los tam sim no 6 moos peb, koj tias ze ze peb yuav txog tom Shanghai thiab, tshuav li koj tias 3 xuab moos. Zoo siab kawg nkaus peb mas zoo pw tshaj plaws li. Tsheb nqaj khiav nws tsis thawv li thiab mas zoo. txhob tub thiab wb txaus nkaus li lawm hmo no na. Cov txaj pw muaj ib ob tshooj li lawm, ib tshooj nyob saud, ib tshooj nyob hauv, ib hoob no muaj plaub lub txaj pw. Cov teb pob li cov liab saud ces tau. Daim yeeb yaj kiab no los kawg li no xwb, caw nej mam li saib txuas ntxiv daim tshiab tom ntej no. Daim txuas ntxiv tom ntej no tseem yuav lom zem dua daim no thiab.